A 949 agns da la costituzion dal stât patriarcjâl furlan, Dartigne e Montenârs a daran acet domenie ai 12 di Avrîl a lis celebrazions uficiâls da la edizion numar 49 da la Fieste de Patrie dal Friûl, manifestazion che valorize lis origjins, la culture e la storie di autonomie dal popul furlan. L'event, che al à la poee da Regjon Friûl Vignesie Julie e da l'ARLeF, al sarà mandât in onde in direte su Telefriuli a tacâ da lis 9:30 di matine. Par ducj i furlans che si cjatin no nome sul teritori da la Regjon Friûl Vignesie Julie, ma ancje tal Venit, no, cui siet comuns, no, che a fasin part dal mandament di Puart, ma a saran forsit presints ancje cualchidun che, cualchi altri comun che al è interessât. E dopo a fâs part, disìn, dal cûr di ducj i furlans che si cjatin ator pal mont, dal Canada, l'Australie, l'Argjentine, insome, i furlans a son un pôc pardut e soredut a puartin la bandiere tal cûr ogni zornade. Jo o pensi che propit Dartigne e Montenârs a rapresentedin chê rinassite dal Friûl, che purtrop dopo un event cussì tragjic come chel dal teremot, che al à vût doi moments apont di sdrumament, no? Al è rivât comunque a tignî bote e a podê cjatâ la pussibilitât di podê resurî cun particolâr vivacitât, dant ancje la pussibilitât a dut un intîr Friûl, eco, di podê capî il so valôr. Un valôr che al jere za comunque scolpît, no, al interni apont da la storie dal Friûl, ma soredut, e lu viodìn in chel moment achì, soredut a la fasse culinâr, vivût dai zovins, da un pont di viste soredut linguistic. Al è un moment importantissim pes nestris comunitâts, no dome chê di Dartigne e Montenârs, ma ancje par dut il nestri teritori dal Glemonat. Cheste manifestazion di chest an, la 49esime Fieste di Patrie dal Friûl, e rive intun moment importantissim par nô, infati o larìn a ricuardâ il 50esim aniversari dal teremot, e dut ce che al è sucedût in chê volte e ancje dopo. Tantes voltes, claramentri, o ricuardarìn les vitimes in chest periodo, les vitimes dal teremot, dut ce che al è sucedût, ma tantes voltes al è important ancje meti in evidence dut ce che nus à permetût di tornâ a cressi tes nestris comunitâts. Claramentri i tancj aiûts che o vin vût, ma ancje il nestri mût di sei furlans, di tirâ sù lis maniis, di lavorâ, di colaborâ e di ricostruî cussì ben i comuns che o vin cumò, lis nestris comunitâts. E cuindi al devente un moment sì di ricuart, ma ancje di studi par ce che al jere stât fat, infati in 10 agns i nestris teritoris a son stâts ricostruîts, ma ancje di trasmission pai zovins, par fâ viodi che, insome, ducj insiemi, se o colaborìn, se les nestris comunitâts e àn voie di cressi insiemi, e puedin fâlu.